Mis oleks, kui saaksid ka oma elamused jäädvustada filmilindile? Baltic troofiga on see võimalik. Saanud sellepärast, et kohe varasti lähen lennuki peale ja sõidan Ljubljanasse. Ma lähen Sloveeniasse jäile ja jahin kemsi, ehk siis peene nimega šamuaad, mis on siis mägilammas kits, sükkene väikeste sarvedega, aga väga äge loom. Ma pole kunagi selle jahil käinud, nii et ma ei tea, mis mida ees ootab, aga reisipalavik on suur. Vahemaandumine on Varssavis ja kuskil poole kahe peik olen Ljubljanas. Rubikapra ehk harilik mägikits, kohalikud kutsuvad ka mägilambaks, kuulub sõraliste seltsi ning mägikitsede perekonda. Emasloomad võivad kaaluda kuni 45, isased koguni 60 kilo. Mõlemad nii isas kui emasloomad kannavad sarvi. Vahet nende kahe vahel tehaksegi tihti sarvede järgi. Isasel on profiilis vaadatuna selged konkses sarveotsad, mis on sarvetüvikuga peaaegu paraleelsed. Emasloomal on sarveotsad vaid veidi kumerad. Mägikitsed eelistavad elada kõrgmäestike järskudel kaljunõlvadel. Seepärast leiame neid Alpi, Apeniinide, Balkani, Karpaatia, Tatra ning Kaukasuse mäestikest. Kolm aastat tagasi külastasin Sloveeniat esimest korda. Osalesin teiste Eesti jahinaistega siin ühisjahil, Metsapoole. Siin sain juurde ka palju uusi jahisõpru, kes külastasid meid aasta hiljem Eestis. Nüüd olen ma siin jälle tagasi, külalisjahimehena. Selline vastastikune jahil käimine on maailmas üpris populaarne ning peale jahikultuuride tundmaõppimise avardab see maailmavaadet laiemalt. Õpid uut riiki ja ka kultuuri tundma. Mujal maailmas jahil käimine avardab jahimehe silmaringi ka praktilise poole pealt. Õpid uusi tehnikaid, ulukeid ning nende elukeskkonda. Kemsi jahil peab olema väga hea vastupidavus. Kui esimesel päeval jaht ei õnnestu, tuleb ju järgmisel päeval tagasi tulla. Lisaks peab olema tohutult ettevaatlik, kuna väed on järsud ja kõndimisala on väga kitsas. Iga väiksemgi vääratus võib kurvalt lõppeda. Seal on kaks kemsi, üks on emane, teine isane ja kaugus selle binokli järgi on 588 meetrit. Me läheme natuke lähemale.
Mitmeid aastaid tagasi ei küttitud kemsi Sloveenias, see liik oli kaitse all. Siis hakkas nende arvukusega suurenema ning järjest rohkem toimus massilisi haigestumisi kärntõvesse. Seetõttu võeti see liik kaitse alt ning hakati selle arvukust reguleerima. Sarnaselt Eestis elavate liikidega kütitakse ka Sloveenias ulukeid lähtuvalt soolisvanuselisest struktuurist. Ehk teise sõnu kütitakse võrdselt nii emas kui isas loomi ja ka järelkasvu. Kui ma enne arvasin, et siin ei ole võimalik joosta, sest siin on vaevalt võimalik käia, siis ma eksisin. Need hullud loomad jooksevad mööda seda mäe külge edasi tagasi. Ootame siin, millal kemsid välja tulevad, nad on puude taga 200 meetri pealt, siis saan lasta. Püss on juba valmis. Kiid on ka valmis. Ootame. Nende loomade märkamine mäekülgedel eeldab ka vilunud silma. Seetõttu on kohaliku giidi olemasolu ülioluline. Ise lihtsalt esimest korda mägedes looma muust ümbrusest ei erista. Kui me algselt arvasime, eemalt vaadates, et tegemist on emas ja isas loomaga, siis lähemale jõudes selgus, et tegemist on ikkagi emas looma ja tema tallega. Siin pane kõrvad kinni. Kalla see pise, pane kõrvad kinni. Do you want to shoot the young one either? No. Okay. You shoot young one. Kuna ma soovisin küttida vaid ühe looma, siis kohalik giid küttis ka talle. Kuna jahieetika järgi ei tohi kindlasti talle üksinda jätta. I miss. Why she is watching me? I'll try again. Try again. Maybe a little bit higher. I want to see the back. I think. I know the feeling. Now you hit, I believe. I don't know why. Do you want to shoot with this gun? Maybe you shoot with this gun. Then you shoot them. Use this. It's loaded. I will shoot again. Are you sure? Yeah. Because this optic is really working good. Give me your gun. Pane kõrvad kinni. Not a good shooter. No, don't worry. This is a good gun. But slowly. Down. Yeah. Down. But... See on küll kõige ekstreemsem koht, kus ma lasknud olen.
Ma ei tea. No ma ei tea. Kui ma siit veel eluga pääsen, siis on eriti okei. Lähen koos nende kempstiga. Jola teis. Kukun siit alla veel. Eriti, et... Aga relv on küll hea. Ma arvan, et poole töö tegi relv ära. This is out, but it's not totally unload. Okay. Oh, thank you. Good shooting. Thank you, thank you, thank you. Kiit Tiina proovis teha küll täpselt lasku, kuid ebaõnnestus esimese kahega. Mägedes on kuuliballistika tundmisel väga suur tähtsus ning mida parem on püss ja laskemoon, tunned ja arvestad kauguse ja ilmastikuga, seda täpsem on ka lask. Õige jahimees tunnistab ka oma viga ning saab üle ka eksimustest. Nii ka sel korral. Praegu tundub see nagu ilmatu kaugusega, tegelikult oli 180 meetrit. Jõudsime ära oodata, et kemmes tuli oli kõigepealt 580 meetri peal, siis oli 420, 320 ja lõpuks siis 180. Aga vaadake neid kõristike. See ei ole normaalne. Nüüd sain, jah. No, no, don't drop it! I won't catch it! Mis oleks, kui saaksid ka oma elamuse teadvustada filmilindile? Baltic troofiga on see võimalik. Mis oleks, kui saaksid ka oma elamuse teadvustada filmilindile? Baltic troofiga on see võimalik. Ilmatu kaugusega, tegelikult oli 180 meetrit. Jõudsime ära oodata, et kemmes tuli oli kõigepealt 580 meetri peal, siis oli 420, 320 ja lõpuks siis 180. Aga vaadake neid kõristike. See ei ole normaalne. Nüüd sain, jah. Mis siis juhtus? Juhtus see, et me olime tund aega vähemalt vaatasime, kuidas kemmes oli puu taga. Ja ma isegi vahepeal tukkusin, mõlemale silmale tegin 4 minutit. Ja siis üks tark mees ütles, et teise koha pealt võiks vaadata, kas äkki näeb kogu keha. Ja nägigi, vahetsin kohta, elu keerulisem positsioon. Ja käsi värises meeletult, mis sest, et see käigukang oli minuga. Käsi värises ikkagi. Ja aga tegin selle lasu ära ja... Tundus, et sai pihta, aga pole näinud. Lähen kontrollin. Ja kuna tegemist on emase loomaga, siis mis ta ongi siis? Lambatalve. Lambatall jäi ta juurde ja kohalik kiid lasi siis temaga maha. Aga ma pean tunnistama, mina sain ühe lasuga hakkama, aga tema kolmega. Ja siis ka kasutas minu püssi. Oi, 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 oi. You see? Young one. I don't want to see the young one. I want to see the old one. Old woman. Ooh. Yes. Tina, this is the white tree. Here. This is the tree what we were always looking. And she was behind that tree. No, no, don't drop it. I won't catch it.
hat on. It's there, behind you. This one, yeah? Yes. Sharing is caring. Yeah, put close it just. It's okay. It could be. Yes, exactly. I'm down there. Selline traditsioon on, et kui kemsid on tabatud, siis pannakse neile viimaseks söögiks suhu rododendroni oks. Ja see on minu kiid Tiine, et kuna mina tabasin emase looma, siis on eetiline küttidega väike tall, et Tiine siis tegi selle lasu. Ja nüüd me siis viime selle metsast välja ja sinna on mitu tundi. Vaatkamist! Ready, steady, go! Ready, steady, go! Pärast edukat jahti tuleb saak, aga ka mägedest alla viia. See tähendab taas pikka matka. Aga see kõik on seda väärt. Käes on 30. detsember, see tähendab seda, et aasta hakkab lõppema. Ja homme on aasta viimane päev ja väga paljudes kodudes on seetõttu külla kutsutud inimesed. Ja kindlasti mõtlete, mida küll neile pakkuda. Ja tavapärase verivorsti ja kodus ja prae kõrvale mina soovitan eelroana karpatsiot. Kõlab selliselt mitte eestlaslikult võibolla, aga ma arvan, et väga paljude on see tuttav. Carpaccio nimelt tähendab toorest liha. Minul on siin toores liha. Ja tegemist on metskitse välisfileega. See on suhteliselt puhas, see tähendab seda, et kelmetest on see. Kelmed on eemaldatud sellelt. Kindlasti mõtlete, miks siin just metskitse filee on. Et käisin ma ju kemsijahil, ehk siis mägikitsejahil. Aga peaasjalikult on põhjus selles, et ma ei saanud sealt kaasa võtta lennukiga seda liha ja see ei kohalikele. Tarvisime võimalikult palju koha peal ning ütleme siis endal kodus jääb üle ainult kohaliku liha kasutada. 22. poolel leiutas selle üks itaallane, kes pakkus veise liha koos oliiviõli, sidrunimahla ja parmesani juustuga. Mina täna karpatsot sellisel kujul ei tee, aga peaasjalikult teeme ikkagi toorest liha. Ja ma räägin teile, kuidas seda siis valmistada. Seda toitu võib teha ükskõik millisest lihast. Aga loomulikult on kõige parem uluki liha ja minu jaoks ideaalsem lahendus oleks põdra sise filee. Aga kuna see on selline suuresti delikates toode, siis ma lepin välisfileega ja antud juhul siis metskitse omaga. See on ilmselt ka selline käepärasem ja mõnusam. Ja see karpatsiot on võimalik teha mitmel eri viisil, aga mina teen seda selliselt. Olen seda palju kordi teinud ja kuna mu perele väga meeldib see, siis ma olen selle juurde jäänud. Aga mida siis teha tuleb? See filee tuleb katta põhimõtteliselt maitseainete dekooriga. Maitseainetest mina kasutan soolapipart, siis ma kasutan tüümiani, siis ma kasutan basiilikut. Ja mis mulle väga meeldib karpatsio peal on sinepiseemned. Ja umbes samas järjekorras, nagu ma ette lugesin, panen ma nad ka sinna filee peale. Ja selleks ei ole vaja muud teha, kui katta lõikelaud maitseainetega. Umbes selles järjekorras, nagu sa tahad, et sinna peale jääda, aga tegelikult ei ole. Ei oma see mingit tähtsust, millises järjekorras paned. Nagu ikka öeldakse, summa ei sõltu liidetavate järjekorrast. Ja siis rullid oma fileed maitseainete sees.
Ja kui liha on kaetud erinevate maitseainetega, siis tuleb see panna toidukile sisse. Aga minu petsikesed on nüüd valmis. Ma panen need tavalisse külmkappi ja hoian neid seal peaaegu pool päeva ja õhtul panen sügav külma. Ühel õigel jahinaisel on aga alati kapis karpatsio. Seega, ühed fileed panin ma külmikusse ja nemad jäävad ootama homset. Aga võtsin välja juba valmis filee, mis on kenasti maitseainetega kaetud. On olnud mul siin külmkappis ja ka sügav külmas juba mõnda aega. Nii et teen ühed võileevad juba praegu valmis. Saadete retseptid leiate te meie Facebooki lehelt Baltic troofialt. Teiga kohtume uuel aastal. Ilusat vana aasta lõppu ning kohtume järgmisel laupäeval ikka hommikuti kell 11 kanal 12.